Se sabe que en el país casi el 80% de las personas tienen conocimiento de la medicina natural. Es por ello que presentamos el proyecto Visana. Visana es un producto en el cual las personas podrán optar por el uso de las plantas medicinales para el cuidado y bienestar de su salud. Se ha comprobado que el 60% de los medicamentos contienen productos químicos, así como el 40% contiene productos naturales. Es por ello que nuestro proyecto se basará en la venta y cultivo de plantas medicinales, ya que el 80% de la población conoce las plantas medicinales como recurso médico. Visana ofrece a las familias la información necesaria que deben tener para el cuidado y cultivo de las plantas medicinales. Además, les damos la oportunidad a que cada persona pueda cuidar su salud de una manera más natural, con el fin de disminuir el consumo de productos farmacéuticos. Alcance de la propuesta. Nuestro producto busca expandirse a diferentes partes de nuestro Perú, ya sea distritos o regionales, ¿no? Al futuro poder brindar a la humanidad una mejor calidad de nuestro medicamento, ¿no? La cual queremos que sea confiable y así puedan nuestros clientes lograr comprar nuestro producto.